3, Lumpi, du bass derbäi. 4, 5, 6, et kënnt elo keng Hex. 7, 8, 9, wat soll dann haut an eiser Wonnerwallis sinn? Oh Lumpi, ech mengen haut wäerte mer d'Geschicht kenneléiere vum Tomte an de Fuuss. Et wor emol eng Kéier viru laanger, laanger Zäit, Lumpi, a Schweden e Bauerenhaff. An hannert de Fënsteren, do war alles beliicht, well déi ganz Famill huet Chrëschtdag gefeiert gehat. Et wor Helleg Owend, de Beemchen huet geliicht, Iessen wor um Dësch. Am Bësch, do huet de Fuuss gewunnt. Hie war grad waakreg ginn, fir eraus eppes ze fänke fir z'iessen. En hat sou groussen Honger an e konnt einfach näischt fanne fir z'iessen. Mee dunn hat en eng Idee, hie wosst wou en eppes z'iesse kréich, am Duerf beim Bauerenhaff. Do ginn et gutt Hénger fir ze knacken. Mmh, hien ass dohinner getrëppelt bei de Bauerenhaff. Alles war roueg. Hannert de Fënstere woren d'Luten nach ëmmer un, d'Kanner si ronderëm gesprongen. A geschwënn sollten d'Mënsche schlofe goen. Hien ass ronderëm geschlach, ronderëm de Bauerenhaff. A wärend där Zäit wor den Tomte ënnerwee um Bauerenhaff. Hien huet gekuckt, datt et all den Déiere gutt giff goen. Hien huet op de Bauerenhaff opgepasst, datt näischt sollt passéieren. D'Schof hu geschlof, d'Kéi hu geschlof, d'Hénger woren dobannen am Héngerjuck, alles wor prett. Mee de Fuuss, deen huet sech ugeschlach a wor als éischt an den éischte Stall eragaangen. Moo, moo, Fox, what are you doing here? You're not going to eat me, I'm far too big for you. Ah jo, dech wëll ech souwisou net friessen. Ech gi weider kucken. Möö. D'Kou huet dunn einfach weider geschlof. Hihihihihihi Oh fox, you're not gonna catch us, you're not gonna catch us. We are far too small and too fast for you. We can hide anywhere, even in the little holes. Even the cats can't catch us. Hihihihihi That's what the mice were saying to the fox. Oh du, du bass mir vill ze kleng, dech wëll ech souwisou net. You won't get me anyway, haha. A fort war d'Maus. Ech hu sou en Honger. Oh, do ass nach e Stall, do ginn ech erakucken. Mee do huet d'Schof geschlof gehat. Meh, fox, you won't be able to eat me, I'm far too big for you. Meh, Tomte, he's looking after us and taking good care of this farm. Meh, watch out, I'm sure he saw you already sneaking around the farm. Meh, meh, you better watch out, meh, and get back to the forest. Meh. Hm, ech weess net ween dat ass, mee 't ass och egal, dohannen ass den Héngerjuck an do ginn ech elo hin. Oh, do ginn et bestëmmt gutt Hénger fir ze friessen. Hm, a vläit ginn et och kleng Wachtelen fir ze friessen, déi kann ech an engem Glups ofschlécken. Eieieiei. De Fuuss, dee wor dunn och wierklech weidergaangen. E koum och bei den Héngerjuck an do wor och eng Wachtel amgaangen duerch d'Fënster ze luussen. O nee! O nee, de Fuuss! O, wann dee mech kritt, dann huet dee mech gefrupst, da sinn ech net méi do! O nee! Tomte, Tomte, komm schnell! Haha, do bass de jo. Do gëtt et eppes Guddes ze frupsen. Lo probéieren ech eranzekommen. Oh nee, hoffentlech kënnt deen net bis eran. Dumpty-dumpty-dumpty-dumpty-da. Oh fox, what are you doing here? Are you thinking about eating up our chicken? Old Tomte knows that hungry foxes like to eat chicken and little birdies. No, that's not possible. You cannot eat our chicken here on the farm. But I'm going to help you, as I know that foxes are really hungry in winter time and it's hard for you to get food. Every evening, children are setting out a bowl of porridge for me to eat. I'm going to gladly share it with you, but you have to leave our animals in peace. Don't touch our chickens here on the farm. If you wish, you can come every night and eat my porridge. So, what do you say? Hm, looss mech mol iwwerleen. Ech kéint jo mol e bëssi dovunner schmaachen. You can eat everything, but you leave our chicken alone. Jo, dat ass an der Rei. Da komm mir gi mol kucken an da schmaachen ech mol. Si si ronderëm gaangen an do stung och d'Schossel. Mam Huewerbräi. De Fuuss hat alles giess, säi Bauch war gutt voll. Äddi Tomte, merci! Bis muer dann! An e wor dunn zréck an de Bësch gaangen. Den Tomte huet nach seng Ronn gemaach iwwer de Bauerenhaff. D'Mënschen, déi ware scho schlofe gaangen. An hien ass sech och leeë gaangen. Dat war d'Geschicht vum Tomte aus Schweden. Mir hoffen d'Geschicht huet dir gefall. Wann s du selwer en Tomte wëlls bastelen, da kuck de Video weider, do weise mer dir wéi s de ee bastele kanns, deen s de un däi Chrëschtbeemchen hänke kanns. Mee op alle Fall wënsche mer dir an denger Famill schéi Chrëschtdeeg an e glécklecht neit Joer. Bis geschwënn soen dir de Lumpi an ech Äddi. An do sëtzt eng Maus an d'Geschicht ass aus.